batuk guys, hampir 2 minggu nggak sembuh. Jadi aku mau coba untuk kuasa di dada ya. Kemarin itu aku udah dikerok sama temanku di belakang. Ini aku coba untuk kerok di depannya. Kemarin 2 minggu aku tuh udah ke dokter, minum obat apa iki tak ombe guys, terus tak sambil olahraga bagi guruku. Tapi batuk iki sih. Terus aku inget, oh iya lebih baik aku kerok di dada ya, ben enteng dodoku itu. Terus karo leher iki ben enteng guys. Langsung gregean guys. Banyak mari penting. Langsung hangatnya merasuk ke dalam. Kemarin habis dikerok temanku juga belakang gak usah, ini aja udah enteng guys. Ini sampai jungkar. Ini belakang gak usah dikerok, sebab udah 4 hari yang lalu dikerok temanku. Waktu baru gejala-gejala kok gak enak badanku guys. Enteng duduk.